Mwaramutse. Uno munsi nabwo ndiko ndatwaza, ndafise umushoferi hano, cyo gituma ndi kurelaxa. Nashaka mu kintu nibagiye gukora haraheze igihe, nibagiye ko norondera umuntu nkamuha interview kugira ngo ndamubaze ibibazo kuri ibi canke biriya bijanye n'Uburundi. Ndafise abantu bamwe bamwe ndiko ndiyumvira, mugabo kubatora ntivyoroshe. Hari abo mwumva norondera nkababaza ibibazo, mwonobaza ibibazo ibihe? Jewe nanifuje, kubera nakoze amavideo menshi ku rupfu rwa Ndadaye, nanifuje kuvugana n'umuntu yitwa Alfred Nkurunziza, General Alfred Nkurunziza. Nzi igihugu abamo, mugabo sinzi ukuntu tora contact ziwe. Kumbure mbajije Antoine Kaburahe yozimpa, usibye ko nawe nyene tutari muri communication direct, canke ujya Rugigana, General kandi Rugigana yanditse igitabo kuri Ndadaye, canke Gracier Rukindikiza nize kubona akora commentaire ngaha. Ndafise utubazo, nubwo rimwe rimwe numvise Rukindikiza mbwira ngo ivyo bibazo sivyo. Kumbure yomfasha no kurondera ibibazo vyo kubaza, canke mwebwe mukampa ibibazo nomubaza ndamutoye, canke iyindi sujet mumva novuga ko, please muzisige ngaho, nzogerageza ndabarondere. Ngira ndabisemo umwete nobatora. Kenshi agenda babona kuri socials, mugabo ndabandikiye ntibansubize. Hari abo nagerageje nka babiri, ariko nibaza ko nshizeko pression ko nshobora kubaronka, canke kumbure cano imaze gukura ko bashobora kuza tukaganira. Sawa, musige comment ngaho, mwifuza ko notumira nde, mwifuza ko nomubaza ibibazo ibihe, canke omwe mwifuza ko norondera umuntu avuga kuri topic iyihe, canke wowe niba uri kuranyumviriza ukaba uri umuntu uvuga uti: "Ibi bintu ndabizi, narabibonye," canke ndi umu expert muri ibi canke biriya. Si lazima ngo ibe ari politike, ishobora kuba ari immigration, ishobora kuba ari ingene wokora business hanze, ishobora kuba ari gutravelinga. Ikintu cyose ubona ko abantu bakumviriza hari icyo bokuramo ubiganiye, please usige comment umbwire. Ushobora gusiga contact niba ushaka ko tuvugana muri Facebook. Sawa, tuzosubira. Bye bye, you can go.